Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o nadopiekuńczości rodzicielskiej, czyli jak to nazywa Jesper Juul, rodzicielskim curlingu. Dla tych, co nie wiedzą, curling jest to taka dyscyplina sportu, w której rzucamy kamienie po lodzie, one się tam toczą i dwóch gości albo dwie babki biorą i zasuwają ze szczotkami, usuwając wszelkie przeszkody przed tym kamieniem, ewentualnie zmieniając jego prędkość dzięki temu, jak mocno pracują tymi szczotkami przed tym kamieniem. Jest to bardzo fajne zobrazowanie tego, jak działają rodzice, którzy są właśnie tak nadopiekuńczy, czyli wymiatają wszelkie przeciwności przed swoimi dziećmi i robią wszystko, żeby tym dzieciom było jak najlepiej. Co do zasady, wydaje się fantastyczną rzeczą. Są bardzo różne przyczyny, dla których rodzice tak się zachowują. Bardzo często dlatego, że sami byli w bardzo ciężkich rodzinach, w których im się trudno żyło, albo w takich rodzinach, w których konflikty były zamiatane pod dywan i sami w związku z tym nie za bardzo umieją się z nimi zmierzyć. Przede wszystkim jednak zwykle chodzi nam o to, żeby nasze dzieci były szczęśliwe. Niestety jest to mylne rozumienie szczęścia, bo takie dzieci, którym wszystkie przeszkody usuwamy i którym nigdy się nie sprzeciwiamy, one nie uczą się, jak sobie radzić z taką sytuacją konfliktową. Taką, w której ktoś powie nie, w taką, w której ktoś pokaże, że ma jakąś swoją granicę. Przez to są wręcz niepełnosprawne, jeśli chodzi o zachowania społeczne i tworzenie relacji. Nigdy nie skutkuje to niczym dobrym. Rodzice są mocno sfrustrowani i bardzo często czują się ofiarami tej całej sytuacji, że wszystko poświęcają swoim dzieciom, a te dzieci są niewdzięczne. Tymczasem te dzieci nie są niewdzięczne, tylko po pierwsze, nie zostały nauczone empatii, a po drugie, one czują się osamotnione bardzo często, bo nie wiedzą, kim są ich rodzice i chcą ich poznać. I dlatego są trudne do zniesienia, bo chcą, żebyście wreszcie pokazali prawdziwych siebie. Jak się domyślacie, Jesper Juul nie zachęca do bycia nadopiekuńczym rodzicem. Zastanówcie się nad tym. Cześć.